Ta asina ku awe nos ta selebrá nos 32 aña di Kuerpo Polisial. Nos ta, ya, para ketu un rato awe foral pa e servisio di misa unda nos ta yama danki nos Kreador ku pa e trabou difísil ku nos tin, e tarea pa salvaguardiá i duna proteshon na e pueblo di Aruba. Semper nos no por lubida esei. I tambe, ya, duna aprecio na tur demas coleganan i nos partnersnan cu ta traha hunto cu nos tur dia den e bienestar di e pais aki. Dus esei ta e bedoeling djawe i awoki nos a caba di termina nos Santo Sacrificio di Misa. Nos ta bay sigui cu un koffie morgen i intercambia un parti, ya, nos ta social un rato cu otro. I tambe awe mi a mi kier a recorda tambe nos pensionadonan. Ku eigenlijk ta tin e tarea pa tin nos un nos ta awe. Hopi bia nos tin e neiging di lubida e personanan aki i eigenlijk nan nan ta un pilar eigenlijk. Dus nan a guia nos basta tempu i awoki tambe nan merese un rekonosimiento. Tambe mi kier a tuma e oportunidat aki pa rekonosé nos personelnan ku no ta polis eigenlijk ku si ta traha pa KPA ku sin nan nan ondersteuning nos no ta nos no ta drai. Dus esei tambe ta algo importante ku nos tin ku reflehá un rato ku riba e otro dienstennan ku ta eigenlijk ondersteun nos, no. Dus ya, i hopi bia pueblo no ta wak nan, pero nan ta e nos tras. Wak, ora mi a bisa e palabra ei ondankbaar, mi ke men, ya, nos ta handhavers di lei. Dus i semper en kuando, ya, den komunidat nos tin ku hasi e trabou di. Ora e ta bira tiki dificil pasobra un hende ta haci un overtreding of un misdrijf y e ta keda na polis pa handhaaf e ley e ora ey no. Y esey mi kimen cu ta ondankbaar pasobra semper bo ta worde mira como un buman pero bo no ta. Y hopi biaha nos tin cu eherce trabou den circunstancianan dificil y bo ta sinti cu bo ta haciendo hopi bon y tin biaha comunidad no aprecia esey. Den ultimo temporada aki. Ta tin un par di noticianan tiki negativo den nos cuerpo, pero ya, esey tin bia pueblo of tin bia e ta wordo sensacionalisa den cona cu e no ta. Y e nan esey mi ke mira ta ondankbaar paso tin bia bo no ta wordo mira cu tur e bonnan cu bo a haci, enton leu leu ora tin un fout haci dor di un di nos miembronan nos ta wordo ya gewoon e cota e situacion ta wordo sensacionalisa unda cona cu e no ta. Y einan tambe nos tin cu uni e ora ey y bo sa sigui padilanti. Esey tambe ta mustra nos transparencia tambe, no? Dus cu unda si ora cu nan bay fout nos ta drecha den nos mesun cas tambe. Nos no ta bay laga conan cu ta sosede nos traño bay sin un investigacion of wak mas aleu con e cu ta. Den e ultimo 32 añanan aki, ya, mi mes tin 18 aña den dienst como den e cuerpo policial. Hopi desaroyo positivo. Sin bisa mas. Dus nos ta keda ontwikkel nos mes. Y nos tin cu keda asina tambe, no? Tin ya conan internacional, dus verdragennan cu nos tin cu mantene nos mes na dje. Afsprakennan cu otro paisnan cu nos tin cu keda na op nivel. Dus y esey ke men adkiracionnan di material y trainingennan y teamnan. Dus tur esey ta hinca den esey, no? Mescos cu minister a bisa. Dus nos tin cu keda ahead of the game. Y en berdad tin hopi ontwikkelingnan positivo cu ta andando y tin cu sigui bin tambe.